and welcome to Khongkwan Chanel. And today we're gonna make ice cream. So it's a very hot day, so we're gonna make ice cream. So this is a popular ice cream because we're gonna make size ice cream. So we're gonna need a few things: is Ziploc bags, sugar, and measuring cups and measuring spoons, and cream, vanilla extract, and rock salt. So let's get started for making ice cream. And I think you're gonna be excited for the ice cream, and I think your ice cream must be taste good too. Are you excited? So let's start. So the thing we shouldn't be with the thing we should be is ice. So we're gonna put salt with the ice. The salt makes the ice very colder. So we got frozen ice cream. So we're gonna put cream into the bag and sugar into the bag. The cream for 1/2 cup and a sugar for 1 tablespoon and some vanilla extract can be 1/2 of tablespoon or 1/2 of teaspoon. So this is a mug. So you're gonna put these 3 mixtures into the bag. Mommy, can I put the whipped cream over here? โอเค Give it ครับ away. Give it away. เราใส่ครีมก่อนนะคะ อันนี้ก็คือต้องใช้ครั้งแรกนะคะยังสะอาดอยู่นะเพิ่งแกะจากถุงนะลูกนะไม่ใช้ซ้ำนะคะถุงพลาสติกนะโอเคนะคะครีมเข้มข้นมากเลยนะคะแล้ว And ก็ now sugar. Timothy. ปึ๊บ And now vanilla โอเค extract. ของขวัญช่วยแม่พี่โมทีอยากช่วยไหมลูกโอเคTimothy, try. พี่โมทีปิดถุงซิปลูกทีนี้ปิดถุงซิปว่าไงลูกถ้าบอกเป็นภาษาอัง And กฤษ now we're gonna zip the Ziploc ที bag. นี้เช็คลูกAnd you're gonna shake it up. โอเคโอเคสีน่ากินแล้วยังคะ It looks yummy. โอเคโอเคทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้ถุงใบใหญ่นะ And we're gonna have 4 cups of ice into the bag and put salt in it. Try this. You wanna try this? Yes. If your houses have snow, you can try putting salt on the railroad and put it a long way, and you'll see the snow will come out. But just this once, if we put the salt into the ice will get colder a lot. โอเคพี่โมทีช่วยแม่นะลูกนะ Can you put salt? หมดถ้วยไหมคะ หมดถ้วยพี่โมทีได้เทช่วยกันเทเดี๋ยวช่วยกันเทเทลงมาเลยครับเกลือเด็กๆก็กะประมาณดูนะคะให้พอดีกับน้ำแข็งต้องเพิ่มน้ำแข็งนิดนึงโอเคหลังจากนั้นเราจะใส่ส่วนผสมไอศครีมของเรานะคะโอเคลงไปในถุงที่มีน้ำแข็งแล้วก็เกลือเรียบร้อยนะคะ Careful for your hands, it'll be frozen in there. So you need a towel to help you warm up our hands. Now let's shake it. แล้วก็ถึงเวลาเขย่าNow it's gonna be frozen in there. So let's use a towel. ให้ลูกเช็คก่อนเราใช้เวลาเขย่ากี่นาทีคะ 5 minutes or 10 minutes. โอเคเขาเช็คไปยังไงมันจะเย็นใช่ This is our Christmas towel.
เย็นมากไหม Very cold. อ่ะเดี๋ยวจะให้เด็กๆลองจับดูนะคะว่าน้ำแข็งที่ใส่เกลือเนี่ยเย็นมากไหมอ่ะจับดูนะลูกนะเย็นไหมลูก Oh, very cold. It's very cold โอเคอ่ะจากนั้นเราก็จะเช็คต่อนะคะจนกว่าไอศครีมจะเริ่มแบบแข็งตัวนี่นะ So why do we shake the Ziploc bag? Because we need the frozen or whipped cream mixture. So it's gonna be ice cream. So if we put it down like this, how to keep the ice frozen will be not good. So we need to shake our Ziploc bags to make our ice cream very, very cold and very, very hard and very, very tasty. So why do we need to shake the Ziploc bag? Because we shake because we need to keep the ice frozen, right? So we should shake for all the coldness to be all around the ice cream mixture that we mixed. And now it's 5 minutes after now. So look at the ice cream. You see? It's almost to be a scoop of ice cream. And let's shake it again until our Mr. Handy Spoon can help us taste and test the ice cream. โอเคเราก็เขย่าต่อนะคะ So don't forget your handy dandy spoon to take a 1 scoop of ice cream and time to test and taste the taste of this ice cream. yes ดูสิอร่อยไหมนะลูกนะ Can I try it? ว้าว Okay. And now it's 10 minutes. Let's try. yes It's yummy. Now, mommy, you try. yes It's one of our favorite. it's very yummy What's it like? Nom, nom, nom. So I hope you'll be hungry at this yummy, yummy science experiments. มันก็คือแบบไอศครีมวานิลาเลยนะลูกนะ And now I hope your ice cream will be yummy and tasty. So that's all for today and science experiments. Bye bye.